mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlwa nje ke mbukeli sintshizane ezithe qa ezilindelekileyo phaa eMpuma Koloni kanti ke kuyindawo esigudlunxeme kwaphaa eMpuma njalo nokwathanda ba mahle kakhulu amathuba emvula sabona ke into ba noko mahle kakhulu amathuba emvula uqala phaya eRustenburg ungena phaya kwelaphondo laseGauteng kanti ke mbukeli uyabongozwa into ba uqaphele zamvula zimandla nezingadala ke izikhukhula phaya eMpumalanga kanti ke kwimandla esentshona uyabongozwa mbukeli into uqaphele la moya uyakube ubhudla ngamandla phaa kunxweme olusentshona ngomso ke mbukeli ndingatsho ndithi liza kuthirhwelele ngamafu izulu kwendawo ezikumzantsi ntshona welizwe kukhona ke noko amathutyana nje angephi emvula kweza ndawo ezigudlunxeme olusemazantsi usabhudla ke la moya ngamandla phaa kunxweme olusentshona empuma ke mbukeli sabonto bazikhona izibhaxuze enkungu uqaphele ke mbukeli uqhube ngononophelo qala phaa eMpuma Koloni KwaZulu Natal kuyakudiga phaya eMpumalanga kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaa kwendawo eziphakamileyo kumntla mpuma welizwe zilindelekile ke nezikhukhula phaya ePulukwane masijonge into ba amaqondo wona ukutshisa asibeka phi ndingatsho ke mbukeli ndithi kuthanda ukufudumala kwendawo ezininzi zelizwe amaqondo betha phaya ku-18 eKapa ngelixa ngu-17 eVostile ngu-12 degrees phaya eCalvinia kanti ke ngu-19 degrees Celsius eUppington ngokunjalo naseSpringbok phaya eMpuma Koloni qala phaya eKomani amaqondo betha ku-13 ngelixa ngu-12 degrees phaya eGaladokhwe ngu-15 omhle phaya eMthatha zayibe ngu-19 eSajonisi kanti ke eBethlehem silindele u-13 ngokunjalo naphaya eBloemfontein athathisa amaqondo ngo-21 eliphalale ngelixa silindele u-22 phaa eMusina xa hlabula mgama sijonga ngomso mbukeli sabonto bakuthande ukufudumala kwiindawo ezininzi zelizwe amaqondo betha phaa ku-32 eVostile ngu-34 phaa eFredendal ngokunjalo nase-Uppington umhleke ngo-28 phaa eBloemfontein ngelixa silindele u-25 eRhawutini kamnandi mawethu.